Бисмиллах. Силиконо зударий дукха баьржина тахана. Цу зударша шайн тӀехь лела а ца деш хӀума дац, балдаш дойтуш, цхьанара хьа а оьций мохь кхечанхьа чу йоттойтуш, жима йолуш охьакхетта лазбина бара бохуш, меран операцеш йойтуш. Ибн МасӀуда дийцина хьадисехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». ХӀара элчано неӀалт аьлла хилла болу нах цу замангахь хьарам долу кечвалар леладеш хилла болу нах бу уьш. ТӀаккха тахана оцу хӀокху зударша лелош долчу хӀуманца дуьстича, кхин оццул даккхий хӀуманаш ца хилла, хӀетте а элчано неӀалт аьлла хӀума ду иза. АллахӀ неӀалт хуьлийла шайн дегӀа тӀехь татуировкаш йойтуш болчарна, еш болчарна, шайн цӀоцкъамаш кечдойтуш хьадохуш болчарна, и болх бечарна, иштта цергаш хазаллин хера йохуьйтуш болх бечарна, المغيرات خلق الله, АллахӀа шайн кхоллам, АллахӀ Дала шаьш кхоьллина долу хӀума и хуьйцуш болчу нахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла хӀума ду иза. И тахана и шайн тӀехь и белхаш лелош болу зударий, уьш ша цу неӀалт кӀелахь бу уьш.